Bolong Komaji Pathu Aklamolong Keching C T20 Inter Langfair Cricket Tournament ke Pamanpon. Mationg Cekloni 5 player ni Bolong Komaji Pathu Aklamolong Keching C T20 Inter Langfair Cricket Tournament Keching CR ni ke Pamanpon. Labangso Keching C Inter Langfair Cricket Tournament ke Pamanpon along Kacepatir Pi Pon lake. Bukule Sport Association lapen Langfair BJY Matumahin Mensi Labangso Keching C Inter Langfair Cricket Tournament Bipon lo. Labangso Keching C Inter Langfair Cricket Tournament ke Bipon along. Alwi Sarpo Amana Pingpen Kacetong Dun Karbiano Termas Consilie Mati Local MSC Madhuram Lekte Bukulia Municipal Board Chairman Hemsing Tiron BLCC Chairman Bipol Borapen Chenglok Ongdung Kete Kiding Atum Chetong Dun Labangso Keching C Inter Langfair Cricket Tournament ke Batu Pon lake United Cricket Club lapen BJY Mati Matum Hintensi ke Batu Cedan Pon lo Ponta United Cricket Club atum ke Batu Ketek Serajok BJY Mati Matum Apan Paremponsi United Cricket Club atum Cepai Pon lo Labangso Keching C Inter Langfair Cricket Tournament Keching C anong yatangka suri tongkep Kini anong yatangka suri kripo lapen ketamanong yatangka suri trok lapen trophies tami piponji lapen join via bangke paro Christian si anam en ponlo Labangso Inter Langfair Cricket Tournament ke Pamanpon laki komar abang po tumsi ke batu ke tekma latu mapan ingwai ponsi kapre adimalong ke batu ke ponji apan ye matram lekthen pen pachini pon ai litum bolong komaji pada tundang Langfair lo Langfair ha constituency along Keching C ini MSC cricket tournament cup ini di pancing pon lo ladak Bukle Sports Association lapen ke na Langfair Mondol BJYM alang tumbansi Kacepatir pi pon lo ini Keching C dapat su pancing pon lo T20 hasilalo pinanari dinglo lapuson litum cricket ke pathu bang ethek long ler ding ono agi pathu ke thek au sumara tu mate player satu mang ani arong cp ono ningkan cap ningkan krehini ni dono cricket pathu bang tu mata ke thek long bila sola marjulong pen sini tu cingwa cing sai lo kini pen itu pathu bipon ni udam lo pulodang te peneng bang ili tum peneng pen ke pathu na penan ka chihung lo bolong komaji tu litum Langfair ha lo non itu khel moharam itu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Langli Cepatir pi ponten khel moharan gibi alasam long sami itu dak Langfair pen Kacipati dun atumi dik ini lo dan football final lo an ledun lo la pen athleti ko long sami asana thang lo pinan ke ledun lo pen Cepatir dun taili tumolong pen ongnai lo dak Langfair pen di Oke, hala Assam Sanskriti Mahasangram Pustami Nadaili Tungren Kacipati itu nak final mana. Ilalo ini tu matro alang litum panadi ning room dunang po lapen cerap situ dunang po lalu belum deh dia son tinelong ta ketek aning hang tum do. Masih hala suan ning hang tum panadi tum baca tolong temu. So teng jepini dan itu Bukle Sports Association ini bersama cricket batu di pon lo lapen keladak only ni tumdak Langfair chot di Langfair akan chot mane non mane ke pilo lang litum han dak pani litum invite pon ko dak pathu thek sera tum han bangke ke hai tum han non ba pathu dak thek chot chot tum han invite pon pani to si atim bunai po Langfair pharma la so tim han bangke ni tum kapre pathu long samya lang tum haji to ji ni tum non bangke wa ma person lo ke cheng la ni samile tum price do first prize abang ke 30,000 dan second runners up abang ke 15,000 third place abang ke 6,000 with trophy hai dopo so hai mane ani parung ya fan la hai so la hai ta me tum sikon choro lo na tum na